I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before, and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before, and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
brother gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison they ride. Head full of flies, so he come with clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience, one day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Some good, some food in you. Step 3, grow hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison they ride. Head full of flies, so he come with clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience, one day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration.
Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Grow hard about what you wanna be. Step forward. Everybody just do your thing. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison we ride. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. So flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Grow hard about what you wanna be. Step forward. Everybody just do your thing. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's
Оңтүстік кореялық актер, модель Ли Джо-дже 1972 жылы туылған. 1990 жылы модельдік карьерасын бастаған. Ли Джо-дже Игра кальмара фильмнен кейін әлемге танымал болды. Бірінші сезонда оның гонорары $248,000, яғни бір эпизод қалған. Ал екінші сезонда әлемдік хит болған сериалдың гонорары едәуір өскен. Бір эпизодқа $1 миллион алған деген сыбыс бар. Актер үздік актер наградасына ие болған жан. Ким Су Хён 1988 жылы туылған, оңтүстік кореялық актер, әнші, тележүргізуші, модель. «Одержимые мечтой», «Человек со звезды», «Солнце в объятиях луны», «Псих, но все в порядке», «Один обычный день», «Королева слез» деген секілді сериалдарға басты рөлдерде ойнаған. Осылардың арқасында кино индустриясында танымал фигураға айналған. «Псих, но все в порядке» сериалында бір эпизодқа $155,000 алған деген сыбыс бар. Ал 2025 жылы шыққан «Один обычный день» сериалында бір эпизодқа $423,000 алып, көп қаражат төленетін актерлардың қатарында болған. Сон Джун Ки 1985 жылы туылған. Аз уақыттың ішінде «Потомки солнца» сериалының арқасында әлем көрермендерінің жүрегін жаулаған актер. «Винченцо», «Космические чистильщики», «Хроники Аздаля», «Кунхам пограничный остров» секілді танымал жобаларға түскен актердің гонорары бір эпизодқа $170,000 тұрады. А керемет рөлдердің арқасында Сон Джун Ки киноиндустриясында жұлдызы жам келеді. Әрі қарайда жұлдызы жана берсін дейміз. Хён Бин 1982 жылғы. Корей киноиндустриясында ең көп жоғарғы жалақы алатын актерлардың қатарында. Ол өзінің керемет рөлдерімен танымал болды. Олар 2010 жылы шыққан «Таинственный сад», «Аварийная посадка», «Хай Джекил и я». 38 жасында бір эпизодқа $113,000 алған. Ал қазір одан да көп алатын анық. Және де сериалдардан бөлек фильмдері де көп. 2006 жылы шыққан «Первая любовь миллионера», 2017 жылы шыққан «Сотрудничество». Ал екінші сезоны 2022 жылы шыққан. Фильм кассалық хитқа айналып $53 миллион ақша жинаған. Ли Мин Хо 1987 жылы туылған кореялық актер, әнші, модель. 2009 жылы шыққан «Цветочки после ягодок» сериалынан кейін танымалдылығы артып, Кочомпе образында көрермендердің жүрегін жаулаған және интернет желісінде 31 миллион подписчик қосылған. Танымал сериалдарының арасында «Городской охотник», «Вера», «Наследники», «Легенда синего моря», «Король вечный монарх». 2022 жылы шыққан «Патинка» сериалына түскен. Бірінші сезонда бір эпизодқа $80,000 алған, ал екінші сезонда қанша гонорар төленгені әлі ашып айтылмаған. Чо Ин Сон 1981 жылғы актер. 2004 жылы «Воспоминания о Бали» сериалындағы басты рөлі үшін халықты мойындатқан актер. Танымал сериалдары «Этой зимой дует ветер», «Все в порядке, это любовь». Чо Ин Сон жалпы қаражаты $12 миллион құрайды. Ал бір эпизодқа $67,100 төленеді деген сыбыс бар. Коню 1979 жылғы актер. 2016 жылы Токкеби сериалының арқасында көрермендерді өзінің талантымен қатар сымбаттылығымен өзіне баурап алған актер. Гонюдың таза табысы 14 миллионды, ал интернет желісіндегі подписчик саны 4 миллионды құрайды. 2021 жылғы «Игра кальмара» сериалында ойнаған рөл үшін 20 миллион табыс тапты деген қауесеттер бар. Және сол сериалдан кейін ұтымды рекламалар ұсыныс жасай бастаған. Пак Су Джун 1988 жылғы оңтүстік кореялық актер. Она была прекрасна, Хваран, что случилось с секретарем Ким и ТВ класс деген сияқты танымал дорамаларға түскен. Пак Су Джунның 2021 жылғы таза табысы 21 миллионды құрайды. Ал $25 миллион «Она была прекрасна» сериалының бір эпизодына түскен үшін алған қаражаты. Пак Су Джун актерлік карьерасымен қатар өзінің миллионнан аса подписчик бар YouTube платформасынан да жылына $60,000 табыс табады. Ол өзінің жомарттылығы мен халықтың арасында танымал. Су тасқынынан зардап шеккендерге $83,000 көлемінде қайырымдылық жасаған және де ковидпен күресу кезінде де дәл осындай қаражатты қайырымдылыққа берген. Ли Чон Сок 1989 жылғы оңтүстік кореялық актер, әнші. «Я слышу твой голос», «Пиноккио», «Между двух миров», «Пока ты спишь», «Болтун» сериалдармен халыққа танымал болған. Актердің таза табысы $32 миллион құрайды. Интернет желісіндегі 26 миллион подписчигі бар. Прада Бербери брендінің амбассадоры болып табылады.
Джи Чанук. Оның таза табысы 12,5 миллион долларды құрайды. Танымал сериалдары мен керемет рөлдері мен халықтың жүрегін жаулаған актер. Келлер, К2, Добро пожаловать сандали деген сияқты көптеген дорамаларға түскен. 2020 жылы бет күтімі мен мода саласында тиімді рекламасының контрактісіне қол қойып, 70 миллион доллар табыс көрді делінген. Кейбір деректерде бір эпизодқа 67 мың доллар табыс табады делінген.